Oh, kau suka cerita seram ya? Baiklah, bagaimana kalau kita coba cerita singkat ini? Suatu malam, seorang gadis sedang sendirian di rumah. Tiba-tiba, lampu padam dan gadis itu mendengar suara aneh dari dapur. Dia pergi ke dapur dan menemukan piring-piring berterbangan. Ketika dia menyalakan lampu, tidak ada apa-apa di sana. Tapi, ketika dia kembali ke kamar, dia melihat bayangan hitam di cermin. Dan bayangan itu bukan bayangannya sendiri. Bagaimana? Apakah cukup menyeramkan?